Berangkat dari kesadaran wan diminta oleh pengurus pusat, maka Gerakan Karya Justitia Indonesia Kalimantan Selatan setelah hampir 15 tahun kada terdengar kini bangkit kembali. Dalam pemilihan nang berlangsung di rumah makan Tausiau di Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin, kemarian Minggu 12 Maret 2023, terpilih secara aklamasi Yohanes Lee, SH, MH menjadi Ketua GKJI Kalimantan Selatan periode 2023-2026. Berangkat dari kesadaran wan diminta oleh pengurus pusat, maka Gerakan Karya Justitia Indonesia atau GKJI Kalimantan Selatan setelah hampir 15 tahun kada terdengar, kini bangkit kembali. Dalam pemilihan yang berlangsung di rumah makan Tausiau di Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin, kemarian Minggu 12 Maret 2023, terpilih secara aklamasi Yohanes Lee, SH, MH menjadi Ketua GKJI Kalimantan Selatan periode 2023-2026. Jadi kita ini yang poin 1E, yaitu musyawarah. Jadi sudah benar namanya. Ketua GKJI Kalimantan Selatan periode 2023-2026, Yohanes Lee, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV menyatakan, bila pengurus pusat menghubungi wan memberikan mandat padanya untuk menghidupkan kembali GKJI Kalimantan Selatan serta diminta menyusun kepengurusannya. Menurut Yohanes Lee, dalam kepengurusan yang di dalamnya terdapat 12 biro ini nantinya diminta untuk membuat program kerja, sehingga roda kerja kepengurusan akan berjalan nang bermanfaat untuk warga di Kalimantan Selatan. Yohanes Lee menegaskan, ada beberapa program kerja jangka pendek nang akan sesegeranya dilakukan oleh masing-masing biro, salah satunya memberikan bantuan hukum pada warga serta menuntaskan stunting. Ini mengadakan musyawarah daerah ini kan jelas programnya. Yaitu tadi programnya pertama penyusunan kepengurusan DPD Kalimantan Selatan periode 2023 sampai 2026 itu sudah terbentuk dengan saya sebagai ketua selaku pemegang mandat. Padahal saya tidak harus jadi ketua, tapi tadi aklamasi maunya memilih saya tetap sesuai dengan mandat. Lalu saya juga sudah kontak person selamanya, karena saya jaga-jaga juga dan saya tidak ingin kalau nanti macet, jadi saya siap dengan rancangan kepengurusan. Jadi makanya cepat tadi, bukan karena saya merekayasa, enggak, sudah saya hubungi, sudah kontak person. Program pendek kan? Jangka, oleh karena itu yang kedua kita mengolah garis-garis besar program kegiatan, program kerja organisasi tadi. Jadi dua program itu, program kerja besar organisasi itu tergambar dari biro-biro, yaitu di bidang biro apa, integrasi bangsa, ideologi dan politik, intinya itu berkaitan dengan pembauran, lalu kerukunan umat beragama, perempuan, masalah pokoknya sendiri yang dulu itu masalah hukum dan advokasi, ya kan? Kemudian juga masalah apa lagi, perempuan, ya, masalah olahraga, pemuda. Ternyata GKJI itu bukan hanya soal masalah justisia hukum, bahkan juga masalah UKM, koperasi, pengembangan ekonomi, kemandirian daripada masyarakat ini akan kita sinergikan kerjasama. Sementara itu, salah seorang anggota GKJI Kalimantan Selatan, Bush Abraham, menyatakan GKJI Kalimantan Selatan nantinya akan bergerak pula di bidang sosial untuk menolong warga nang terkena musibah bencana. Kita juga bisa berperan dalam keadaan sosial. Artinya kan mungkin bisa dimasukkan dalam program terkait dengan, kita sering lihat beberapa tahun terakhir ada bencana, mungkin kita juga punya peran di situ. Saya rasa itu aja. Jadi peran kita ikut berbagian. Jadi yang paling kerasa itu kira-kira gitu. Oke. Tampak hadir dalam musyawarah pemilihan kepengurusan DPD GKJI Kalimantan Selatan periode 2023-2026, Ketua Umum wan Sekretaris Dewan Adat Dayak Kalimantan Selatan.